Nijang Karbi Anglong Thai Apser picnic spot along inut kithitang abang arpum kelongpon. Kedam tangar koi ni phai hini arnikang samapor malom hamren arong so pipen ka hello kilometer pli kebra trop. Thai Apser picnic spot matelang sunalong amat inut kithitang abang arpum kelongpon. Hamren arong so pipen OC Anthony rong pipen Japon Lindsay National Disaster Response Force matiti hek pen NDRF abitung atum pen arkoi ni phai ket thom adap adim aklong an palidamsi. Kithi arpum lang sunalong pen pa jok ponsi puthot Difu Medical College and Hospital an postmortem asaya phan pondo. Kithi abang arpum soran phangcho artaningkan ingkoi rapho arting arong bi phangcho la pen kanam bipiaso pa kleng pusi pangthai pon. Birta kiri bapora hot anke koson pensi kithi longma pu raiko masai khia tum katar libasai dengpon bomla. Agotona lo sarla nantung ilong ten. Atana mane non hejong alangli sabra wang iglo. Alangli sabra teng kulote alangli ajak kamatha kisung takave. Pela dak atumi nilitum birta long lo amato vega jo ma to veke rescue ne de lo. On hejong nilitum hamret SDRF atung wang ipen nilitum kaduk we chelang rap pepsi. Nilitung alangli phan inquest lo amasing kenon bange ipen bange birta ke melo. Ladak arting ASO alangli rong okay masih alangli putum tabang masih ke amni pana chinipon itu Amen lo ni. ame tabang ke ingkoi rapo Soran pangcho. Dak arting so. arting ASO Nijang Karbi Anglong hamren pen Robert Bay report NE Karbi Live.